Haimena je tingchua ma i zai haimena je kelum de lei. Namai hebaikeu hezie sena kamai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. Dima Hasao Autonomous Council lam gene samchit chang gaibe Assam Dima Hasao District Jatinga ge tingkum sangne hengi ze bambe Jatinga Festival henai kum tingkum kum 2023 nruipoine hengi ze wang de rabe hebaikeu hezie 21 benai 22 mai dezaine hengi gu lei ze kacheu de lei. Be bam ze National Highway 54 Jatinga Haflong Dima Hasao ge zai chi Jatinga Festival henai kum tingkum kum 2023 nruipoine hengi kahengibe ge gut ra hangge pe gu entry fees ze hezie katne ge mina hangkat ge haina lu gu lei ze kacheu de lei. Zai Jatinga ge tingkum sangne ai Jatinga Festival nruipoine hengi kahengibe ze Jatinga ge be bam kecham cham gene nruipoine be ze kecham chambe limwang gaime ramme ze deichen mara zaine dei hereu mara mi gu nrui du gum ze ngkut ze rei ze ning tinggeu mi ra hangge lei ze kacheu de lei. Zai Jatinga Festival henai kum tingkum kum 2023 nruipoine hengi kahengibe ge ze district zaine state kecham cham gene du wang neime leine wang du wang dau ra hangge numai de lei. Kagene ai Jatinga Festival kahengibe ge gut ra hangge hezie katne ge mina hangkat ge kecharangkang gut rabe mi entry fees ze haina lu gu kane district state kecham cham gene wangme za ndaigum ria lu gu meibe ze chichang lu ma de lei. Zaine ai Jatinga Festival ge nang wang ra hangge kedeu gu sak zaine mi tezei bam hangge penui mâ du ning tinggeu ma gu lei kacheube ze chichang gai de lei. Kagene wang neime leine district zaine state kecham cham gene du wang dau dui ra hangge numai de lei, ngau gai neime leine hangge. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patbe lam gene internet data service hezie kena ne hangge le kai lu ze bun ze nam ze kamtuâ dai nime lam gene Senapati District ge leisiname bam ramme ne tettibe bamai ge gari mpuiki tewnam ni ze chuna riâ chang ze tewnam ze larei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Manipur hangge ketew kesangme ro kecham chambe pungbe gari riaksekui riâ chuna Manipur Nagaland border ge tendua tatchi lak ti ze sau ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patbe lam gene state gu government ne internet data service nam ze kamtuâ dai nibe ziegene Senapati District Student Association, SDSA me ne gari mpuiki pe bam kena tewnam ze bam ze Nagaland Manipur border National Highway 2 benai 129A lei ze kacheu de lei. Zai chuna SDSA me ne gari mpuiki kena tewnam ze bam ze Manipur hangge ketew kesangme ro kecham chambe pungkanruibe gari mpuiki lei ze kacheu de lei. Zai SDSA me ne tettibe hebaikeu zie medai mai ge state gu government ze Senapati District ge mobile internet service ze nchat kang 24 lungge lat kai ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Kagene chipau riâ kechang ze state gu government lam gene mâ du law and order ngau ma lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene penui ne gari mpuiki kena ze tewnam de lei ze acheu de lei. Zai SDSA gu General Secretary L Singson ne sa ze penui ne tettibe bamai gene chuna riâ chang ze gari mpuiki tewnam riâ kechang du state gu government lam gene mâ du penui dage wangchang ma rei lei ze kacheu de lei. Zaine gari mpuiki tewnambe lam ge SDSA me ne sa ze state gu government ne Senapati District ge mobile internet service lat gai ma tane, zaine state gu government ne mobile internet service nam ze kamtuâ tane penui ne du gari mpuiki ze tewnam ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine SDSA Association lam gene mâ du kakleube ga ze DCE ze lung ze bambe district Chandel, Tamenglong zaine Ukhrul districtme ze du kahelak de lei ze kacheu de lei. Hero lu ze chuna state gu government ne mobile internet service state ge nam ze kamtuâ ze bambe lat kai ra hangge kie ze demand tew ra hangge du. Zaine North East State Assam ge The Directorate of Vigilance and Anti-Corruption Teamme ne nzenai hebaikeu hezie seruk ri mai ge Board of Secondary Education Assam SEBA ge besuitew ze kangguame official mina hangna ze kecharangkang lutewbe lam gene zaine HSLC class 10 gu certificate teleupatbe lam gene nim de lei ze kacheu de lei. Zai chige The Directorate of Vigilance and Anti-Corruption Teamme ne mina hangna officialme je nim ruage mina hangkat ji ze Syed Arisuddin Ahmed zaine pa ze SEBA gu Assistant Superintendent kau lei ze kacheu de lei. Zaine mina hangkat ji ze Dina Bandhu Kalita zaine pa ze SEBA gu in-charge Superintendent Registration Branch kau lei ze kacheu lei. Zaine Assam ge mâkum tingkum 2024 class 12 HS board exam kai ramme leine chi ra hangge Assam Higher Secondary Education Councilme ne wang dai rabe November 10 keu hezie 1 ge mâkum tingkum 2024 ge Assam ge HS class 12 board exam kai ramme leine hangge ze registration process tewchu gu de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene mâkum tingkum 2024 Assam ge class 12 HS board exam kai ramme leine za online gene du ai Assam Higher Secondary Education Councilme bau gu official website gene du registration ze tew dui lei ze kacheu de lei. Nang registration tew ra hangge penui gu official website ze ahsec.assam.gov.in gene du nangnui registration ze tew dui lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Guwahati ge tingmuî kat tingrui gaibe gene hedui ze nai hang dai di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Guwahati ge bamramme ne Assam gu government ze sam kaneu de lei. Chuna riâ chang ze Guwahati ge hedui tat rabe bam teleu mi makbe lam ge. Zaine Assam Guwahati ge bamramme ne sa ze Assam gu government ma pe peireigene gari ramme tat nrui ra flyover zaine hedui peireige kahara kabe tâ ramme ge ze kecharangkâng crore crore tu lu ze chuna riâ chang ze peting getie zaine tingkum getieme ne Assam Guwahati ge tingrui nsangne hedui nai ze bam lam ge pie ze ning tinggeu ze hedui tat rabe bam ze lokat du teleu mi gai mak lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram Sikkim State, Lhonak Lake, Lhonak hezai ge hedui dangnambe dam pangpat ze hedui lo peranchi ze luakeube gene chuna ziemmena chai dime gu kechaipum ngau dibe mina hang 22me gu ngau de lei ze kacheu de lei. Kagene chuna riâ chang ze chi hedui lo peranchi ze luakeube gene lo tat ti ze peulak ze bamme ziemmena mina 103me larei lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage ze Indian Army sipaime mina hang 15me lamui rei lei ze kacheu de lei. Zai chige Indian Army sipaime mina hang 15me chuna riâ chang ze hedui lo peranchi ze luakeu ze tat kai dibe bam chi ta di ze peulak ze bambe ruage ze Assam gene du mina hangkat Indian Army sipaime lamui lei chipau ruage kacheu lei. Zai chuna ai Sikkim, North Sikkim, Lhonak Lake, Lhonak hezai ge hedui dangnambe dam pangpatbe lam ge tingtie ge study tew nto lume ne ai North Sikkim, Lhonak Lake, Lhonak hezai ge hedui dangnambe dam ze pangpat ku lei, mâtie mak ze nting lau ze tingkum kumna some gene du rangtuâ gai ni kau lei ze kacheu de lei. Zaine North Sikkim ge hedui lo peranchibe gene Assam gene leisiname ramme tat nrui chilak ti ze bam dime je nri pat kai ra hangge Assam gu government ne senior officer mina hangna je lang gai de lei ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne nzenai rimai ge pe gu Twitter X ge raw gai de lei. Zai chuna North Sikkim ge Assam kau leisiname ramme tat nrui chilak ti ze hedui lo peranchibe gene stranded time mina 160me lamui lei ze kacheu lei. Zai chuna North Sikkim ge hedui lo peranchibe gene Indian Army sipai mina hangkat Assam kau tat kai dibe bam chi ta di ze bambe peu ze Assam Baksa District kau lei ze kacheu lei. Zai Khalistan hênamkiangna sipaime ruage pesuitewbe peu ze Indiame ne kapchat nibe lam gene Canadame nai Indiame ngkai lak ze India kedei gene leisiname ramme Canada kedei ge leisi ketei ra hangge tatme lung hereu bibi ze la lei ze kacheu de lei. Zai chuna riâ chang ze ai Khalistan hênamkiangna sipaime je Indiame ne kapchat nibe lam gene Canadame nai Indiame kage desiesia ze la rei lei ze kacheu lei. Aigene namai hebaikeu hezie sena kam mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.